sahabat lovebird lovers Indonesia. Di sini saya akan memberikan contoh pemasangan ring pada burung lovebird. Ini ringnya adalah diameter 4,5. Nah, hal yang harus diperhatikan adalah posisi pada saat kita memegang burung. Usahakan burung lovebird itu kondisinya dalam keadaan nyaman. Nah, ini burung sekitar usia 3 minggu atau sekitar 20-25 hari. Nah, hal yang perlu diperhatikan untuk memasang ring ke dalam kaki lovebird yaitu di sini ada 4 jari, dan jari yang dalam itu kita tekuk ke belakang seperti ini, dan yang ke arah depan itu 3 jari. Nah, supaya lebih rileks jari-jarinya, kita agak sedikit tekan bagian persendian supaya lebih rileks. Nah, ini kita akan masukkan 3 jari ke dalam ring. Apabila ada kesulitan pada saat memasukkan, boleh kita menggunakan minyak untuk memudahkan proses masuknya ring ke dalam jari. Seperti ini. Nah, sambil kita agak sedikit putar dikit. Setelah masuk, jari yang tadi kita ketekuk ke belakang kita tarik sedikit, karena dia akan nyangkut di kuku. Nah, sudah selesai. Seperti ini kira-kira. Terima kasih, like dan subscribe video saya. Terima kasih.